Adechi ebia yete ensefofo na say etinti yesusu de yenyan eche so ada biara da yakwa ye bayi enyina enwoma edi atentwe ewo memu se wante se sofo bi ayese anache se nyina enye wo mayi emu ena wo anase na che ade anchewo eno no esansa ade chi bia no asofo ebinom eyenya komade asofo binom nsenkyere ne wo moda na di ne wo musu ne wo moban wo moda na di ewo wo mo ansori emma enim no chese wodwen wo wonte ase na no adam ena video bi circulate deliverance pa asofo bi elbo ya ne church member na no mo chese kunfu chese taekwondo ne mo kwale ba ekosom so for baby so the church members and me and celebrating the birthday and for amano and also quite a different issue altogether not just say biabonina and then mona and that day video there to say ni akwa so just a short video na video ni mo no ebusua for say wonimo say before the mass of one exhibited that attitude in front of a church member so say konkro na shelo will be entimi enche na ya na yebusa say enti so ni yen na bi say dan na di ewo sofo emu edicho na still kwasi ada bedro still weekdays bedro program be na to go say sorry ma ete sorry dem ewo no ma na wodwen ho na obusa wo say enti wo mo no eden ya na ye akekere wo madwen ye nka se ye nipa emu eni emfunso de eni nipa obi a woni sintoye obi wo ho no ma na koma ene benu obi a esuafo ye wo ba bi mo ye hu obi ani ni sintoye obi ani ne mre ya de akese ma nipa no ye nioma ense emfata nanso nipa ne da ne ye ba ku mienu miensa edia woods nipa na wote asore dem wo as a congregant the day na was wa dwen enkasa evancho aya bi wo hono so aye blemu sorry man no ebi because bia ya asofo binom aya asofo binom ye obi bia enti wo church members enti akwakwa wura wo edi wo church members so nyoma akwakwa wura no wo dwen wa wo ye da wutimi enti asesa so wutimi wo se we de enye wo mo na video ni mu no say enkomo ekoso na asofo ye busa ya asori ba no asem na all of a sudden asoturo esu ewo hono na asoturo ni su ye na de se wo mo asofo nketo o metwa ni wahia mo se sofo ni abro mo pata no na wada na no no timi esa to ni teachings and as ni preaching so na asori ma wo mo ewo hono mo anso so eje penia ewo hono no na to say I bring it out so much concern and as a comment e dey afa ensem no e na ebusia for mo go show video no e bra ne ba ye beto aso. Are you crazy? You know, some things it's very painful. Say amen. Put your hand together for Jesus. Hallelujah. Amen. You know, na ebusia for say wa wu ye so for no ebusa na church member no say are you crazy oyare bibi how and I say bibi are you okay na enwa emu no just obi nim de free eye eche esa eba ye de hu ya ne say asombo eye den edi eye eche na eno na ye busa say eden ya na asofo binom eji no obi ase eden na church members yeso so ye pe hu na ye hu ye no nti so ye di asofo binum echi ye nka se wo sofo ye bibi enya anasa wo sofo nyoma bi ntino na wo fiti ya na wo firi won de bi ye nka se wo bia enfiri na asori o na nso so wo hwe ne ye ni su ni ban asofo ne eda ne dia nyankopon be bia se wo ni na suafo no enam na wo kyerɛkyerɛ wo mo no mo kansem paka no wo sa ne ye ni su we ebi ewo wo mu anase wunu se esuafo no ebrenya me enyame efiri ne nkyɛn kɔ ya anase wo free atesefo asase wo wu ye no ne nansa so wo sɔre ye no mu no ye wunu se esuafo no ebi exhibit a different strategy of preaching, a different strategy of deliverance, and I say a different strategy of taking issues at hand now.
Yehuno sani yeni bi ewo honum enti adenti na yehu sani yeni bi ewo ye asofo emu a yetimi embe wo mo enkanche wo mo ese sofo ananya minipa ase woni ye ana usuni wo ban ana se wo da ne din ase entwe yie anti nka yehu ne se ya na wo ye bibi se ya anka ebeboa na se wo hwe na wo sofo no so enya de se bia wasam ebetimi edu nanim na wasam kwampo no ebetimi ato na so mu amanetiam church member no so adwembe na wasa wonfa e wose na da yetina wonum ema yedi yeni ewo asori ayebom in the name of say nyankopon naka in the name of say nyankopon na say because of obi no ma etimi ka say nyame say me ne wanda adwuma no munya me ne wanda eba no munya me ne wanda aware no munya me dwale wa homache a say kese enoma basa enkosi da ben ena ya adwin ebebie enkosi da ben ne yeni beba ya nso enkosi da ben ene ebedwin se de nipa adwene menka se be obi dwin ba enkofu bi wo hon ma na se eno bi wo hon ma hu se nsonma no bi eya wodwen wa wo bisa se enti so we mo nso so no wo mo ekanyame ema no hu ebiana nenti ede ya na asofo bi no egin wo eye wiase a yebomu yi a chese bibia yetimi eye no asori le se de asori dem a ye twa karato ho asori dem a ye the speaker esi wo bi achi just for a miracle just for a deliverance asumbo enso so ekoso ye hwenkrofo asum ye bronkofo ede ya na se sorry no etani into enti ebe ye den na dodo na ensre e Christopher esan say ye place of worship no adani a place of comedy. Your place of worship no adani a place of cantata. When you asresem. Dear Uncle Sway. A day and a Christian council so Jina and answer one more a year a day after a home. I was not for the airquay watching your fancy me a one. Fabra ever to a jam. Oh, too much in your comment section. A bit more and so like a video, not share our other social media platform. And so basically so following our IG page and your Twitter page so atuma GH_ maybe the media ever so meeting and a queer sikapa. That's it. It was some Eddie Asia in Macron.